Helo, dewch i ni gael cnesu fyny i ddechrau. Dwi'n sefyll, ond wrth gwrs mi fedrwch chi wneud rhain wrth eistedd mewn cadar ddigon hawdd. So un llaw ar y gadar, sefwch chi fyny, gnewch yn siŵr bod yna blygiad bach yn eich pen a glinia a gynadwy am cylchdroi y braich mwyn ystwytho yr ysgwydd. A fel dwi'n gwneud y symudiad, dwi'n ymgeisio i gadw'n pwysa rhwng y goes dde a'r goes chwith. A falle bod hwnna'n swnio'n rhyfadd iawn, ond yn aml pan dwi'n treinio pobl, maen nhw'n pwyso fwy ar un ochr na'r llall. Ac wrth gwrs, mi fedrwch chi droi o gwmpas mwyn gwneud y braich arall. Ac wrth gwrs, os oes gennych chi broblemau efo'r sgwydda, dych chi'n gorfod gwneud llawer iawn o ymarferion, hynny yw repetitions. Mi fedrwch chi wneud 3, 4, mi fedrwch chi fynd yn yr afach os ydych chi'n dymuno. Ac yna dwi am symud ymraich allan i'r ochr, ac yn ymestyn ar hyd blaen yr ysgwydd, ac ymestyn dros y chest, allan i'r ochr ac yn ôl i mewn. Na fo, be am un arall. Ac yn wrth gwrs, os ydych chi'n sefyll fel dwi, mi fedrwch chi droi rownd, ac yna dwi am symud y braich allan ac ar draws. A dwi'n teimlo blaen yr ysgwydd yn ymestyn. Ac wrth gwrs, os na fedrwch chi sythu'r penelyn, jamoch, mi fedrwch chi wneud hefo'r braich wedi plygu mymryn a jyst ymestyn chydig bach. Ac yna dwi am ddefnyddio'r tywal. Felly, dwi'n gafel ar y tywal, dwi'n mynd i godi fo'r blaen yn chesti, ac yna dwi am tynnu allan efo un braich, a trio rhwystro'r tynnu efo'r braich arall. Rhyw fath o tygyfodio, fel dwi'n trio cryfhau y gyhyra rhan i'ch anghorffi. Ac eto, dych chi'n gorfod wneud llawer, jyst gnewch be fedrwch chi wneud. Ac yna, dwi am fynd ar tywel rownd ymhen fel hyn. Rownd y blaen, rownd i'r cefn, a cylchdroi. Ac yna dwi am newid cyfeiriad. Rownd, dros a tu ôl i'r pen, ac wrth gwrs, os ydych chi'n ffeindio hwn anodd, mi fedrwch chi wneud symudiad bach, ond dwi'n trio troi cyn gymaint a fedrai. Ac yna, ymlacio. Ac yna dwi am codi'r tywal i fyny, tu ôl i'm hen, i fyny ac i lawr. Cymerwch saib os ydych chi angen, i fyny, tu ôl i'r pen, ac yna i lawr. A cofiwch fel ydych chi'n gwneud y symudiad yma, peidiwch gwneud hyn dros y pen, ac yna gwthio'r bol allan ar chest ac archio'r cefn. Dyn ni fod i drio wneud hwn wrth cadw yr corff yn yr unfan. Un arall, drosodd, ac yna nôl i lawr. Ac os di'ch sgwydda wedi blino, wel cymerwch saib. Dwi'n mynd i roi tywal i lawr. Dwy lawr rwan, reit ar gwaelod yng nghefni, ydych chi'n gweld, yn fanna. Ac yna dwi am tynnu yr ddwy benelyn yn ôl a gwthio'r sgwydda i lawr. Ac yna, dropio'r gen i lawr a dwi'n teimlo'r cyhyra'n ymestyn ar cefn y gwddw. Ac i fyny, ac ymlacio. Ac yna gwneud eto. Dwy law, gwaelod y cefn, tynnwch eich penelyn yn ôl, gwthio'r sgwydda reit i lawr, a mi fedrwch chi hefyd just tiltio'r pen i'r ochr. Mae hwn yn ymestyn yn braf ar ochr y gwddw. Ac yna nôl i'r canol, ac yna drosodd i'r ochr arall, braf. Ac yna i lawr, gwych. Ac yna dyn ni am just cnesu fyny o gwmpas canol y corff. Cofiwch, mi fedrwch chi afal os ydych chi angen chydig bach o gymorth, neu os ydych chi'n ista lawr, mae hwnna'n iawn, mi fedrwch chi wneud o'n y cadar. Dwi am troi a troi. Braf. Dwi'n teimlo o gwmpas yng nghefni'n ystwytho wrth i fi wneud hyn, a dwi'n trio cadw'n hips yn llonydd. Ond os ydych chi'n teimlo bod chi isio symud y goes, mae hwnna'n ffain. Ond dwi'n licio gwneud o fel hyn, cryfder trwy'r coesa, ac yna troi o gwmpas canol yng nghorff. Drosodd, a beth am dal. Un llaw tu ôl i'r cefn, un llaw o gwmpas eich canol, a troi. Ac yna dwi am wneud i'r ochr arall, braich tu ôl i'r cefn, llaw arall ar yn hip, a dwi'n troi. Braf. A beth yn mynd i orffan efo anadlu mewn,
ac anagl allan. Hwyl!